tikulandireni dowa kumene amapa nthawi yathu musakalisamu akhala akufika Ngandine Yosefari Kaptilange kuno ndikudoa West kundiga kuno kwathu moyo wathu niwozunzika ndipo ludandaula boma kuti palibe thandizo lina lililonse limene iwo odalithandiza iwo pochita msonkhano wawo odanena kuti odzalithandiza ife lizidya kararu koma kararu chaka chino kulibe kudya ndipo lili ndi njala ife ndipo lili ndi zosowa zambiri ife ndipo anthu ambiri omene wayimira ine oludandaula kuti pali bwino boma ili apita muthalika atenge mpando fereleza kuno kwathu umene umakhala ngati wasabusidi chifereleza wachiroyo adabwera maliji fereleza wauleya adabwera ebulo kodi tikathira kuti mbewu zake ni ziti zimene tikhozothera fereleza ameneyo tikakamba umphayi abwana muli apa tilengeleni mawu amenewa zoona zake
Vice President Bano, let's get a seat. Tell the calendar to. Vice President. Asante amena Mungu wakati wa amena nali mbali. Ndiye ni Vice President of Kamaloa. Vice President of Kamaloa. Amena seka Vice President. Atuana tukuadilani manamandika private school. Sika ngoma tiambebo ulemu na Vice President atu wagondera wa nchikazi na Chabakati wana mu Alfred Kangata akubacha ni jina lina kuna auditora Alfred Saumunyolo Kangata Abilo wabaya Saumunyolo Abilo Sega shitirikiri amena mulilicho no governor mchikanye na Chabakati abambo kambala amelandera ule mwano komaso andu msakale basi mulinu furundi to immediate komaso abile ole mega saka anoma nijisale nyenya landera ule mwano komaso ni mwana shindi ndakuona ni bamene mulipo landera ule mwano Ona bamalimba ndakuonani pepani maina ena sinda waweze nizikanga ndunyoza ndichile nditukwa ndilembera pena bake ndipeleka ulemu komasa director mai mchikazi na Chabakati ndi executive yonse yalichoni kwa mai komasa inuona bo secretary kumeni bode niyonse meni bode anu osa iwala mnyamada watu director of youth mchikazi na Chabakati landira ule mwana pamene mulili komanso amene malimira gogo timatelo kuti landira ulemu bwana munilole nthawi zino mali atakale ndadzutse abusa mtsogoleri wa akula mpingo akuno kundolera CCB tabwerani pano mutitsogoze ndi pemphero pakuti chiyambi cha nzeru ndikuopa Mulungu. Titseke maso tipemphere. Woyera inu Yehova okhala kumwamba tikutchani woyera chifukwa cha chikondi chimene mutionetsera m'dziko lino lapansi chachikulukulu kutipatsa moyo umenewu umene tikuchita nawo chilichonse m'dziko lapansi. Inde suyu tili pano chete kudikirira a Vice President Bambo Alfred Kangata atipeza malo yano. Ambuye tikupempha inuyo kuti chonse chimene abwere nacho fundo zonse zimene abwere nazo atiuze. Anthu akuno tililede kulandira zimene iwo angatiuze. Ambuye chilichonse chimatheka ndi inu, palibe wina amene angatheketse koposa inu. Inu mutakhala patsogolo
iwo arabwera mwa inu chilichonse chidzachitika. Tipempha zimenezo kudzera m'chikondi cha Yesu Khristu wa moyo. Amen. Zikoma mtsogoleri. Olemekezeka bwana Vice President, mundilole nthawi ino ndadzutse amene ayimira agogo amene nda senior group Kalembe. Bwerani mtipatse malonje m'manja mafumu. Zikoma mkoko. Poyamba tipeleke ulemu kwa Vice President wa TPP Alfred Kangata komanso ndegezikilivia samabwe nayo akuluakulu wanse asinyo group asimwira ni masinyo wanse ni wonse amene ndi pano potukwada. Bwana President ife tabwera pano pafupifupi papita 4 hours podikira inu koma kuno poti anthu ndi masunga mwambo mwaona anthuwa akudikira inu kote kuti kuno khala nawo masuka takulandirani ni manja awiri. Nthawi zonse kudzimalo kukamabwera alendo zinthu zina zimakozeka tere ife ngakhale kuti mwabwera mochedwa koma kuno takulandirani ni kwanu kugwirani ntchito mwa masuka. Lankhulani wanthu awo kuva fasho nkhalo umenewu wanthu abwera kuno ni mmamawa ulodza kuoneni fambiri limangu kuva koma lero naonana ni maso palibe amene angakanene bodza lero takuonani kote kuti kuno masukani kuno kundika kuda wasiri takulandirani manja awiri. Kodi pamene muzibwerera mubwerere mwamtendere kuti kuno nkwanu koma tikanakonda kuti nthawi zina nkwabwera mudzabwera kwa nthawi yofulumira kuti anthu awa adzasangalale nanu. Tefe ni maluso pano mwabweramo tisangalale nanu nthawi itali koma tudziwa kuti muli ntchito zambiri koma kuti mwabwera kuno takulandirani manja awiri. Khala nawo masuka takulandirani ni manja awiri. Zikoma kwambiri. Amene bwana Vice President ndi amene ayimira agogo Kalembe. Zikoma kwambiri. Panoso ndikuweza chalama matifuna a president wetu Profesa Kabila Mutharika kumamajiko akuonera live patsamba lawo la internet. Apita bwana president kumene muli kumangozi mwana wanu Kangata ali pakupambira primary school kodi Kalembe kuno kudowa nthawi ine mundilola akuwi tiyeni akuwi nthawi yanu 2 minutes yonkhola chidule fundo pa fundo mnyamata wodadala okuno kwa Kalembe district governor. Tisangalale poyamba iti amene mtima mwake wakwiya ni fiti. Apita waye omali nkwawena kuno omodziye bali apita waye Kangata waye Tili waye Nguma waye. Ulemu wolemekezeka a Vice President inu agangata amene kunokorana kuti saopa unyolo ulemu wanu. Ulemu inu wolemekezeka achisale amene ndilekera wanyamara Malawi yonse wothamanga 90 minutes osatopa ulemu wanu. Ulemu khanga wachipanichi muno mu Central Region bwana Chidilidili ulemu wanu. Ulemu atayira amayi atayira anyamara madistrict governors anga wose ulemu wanu. Ineyo chifukwa cha nthawi koma popeza abwera abana alendo koma kachipanda popatsanzako umazomola ngelo linzomole baba chifukwa ntali nthawi orenga bodza koma urengezedi bwana VP kuno koma kunena kuti nkuchipinda kwa MCP kuno koma lero nkwathu. Zimene ndifuna ndikuwuzeni anthu ali apa yawa tidanyengezedwa kuno kuti likhala mkarundu wambiri popeza tatenga wathu koma chimene chachitika ni opposite amene lasuzika ndifa kunoko. Mwari ukusandi yawa palibe ichiwalandira yapa koma chifukwa chakuti tankhalanga ng'ombe zakungolo zonguti ukuvota nuritaya numadya vanthu katundu wako siye simodzi pamusipa ife numaonda kuno.
kwa pesa madziwa kulika chitsaka ndambo kama zika ng'omberizira so chifukwa nthawi yathu yala silinga ngezingezeze sokuno ni munthu wina wabodza poyamba nikuusheni kuti kuno kudowa kuno nese mumakusala kuti kumene kuja nkwauje kumene kuja nkwauje koma vice president kuthokozeni polimba mtima ubwera malo wanu uyamba kumene bwana kuno kuli wanthu ayemusika matembenuka ori mkwadala mwalandira pano koma pali nyamata mmodzi amene mnamva kuti amumanga kuti gulu libwere kuno chifukwa chochoka kwa MCP nkubwera ku DPP mumanjata mwana uzuzika bana nakanyikakona nyamata ameneyo ndiye uthamanga nafe pano tili limodzi nati mudziwe bwana vipi kuti kuli wanthu kunsiko lukugwira ntchito bwana chifukwa cha nthawi ineyo sinichikutsa zoyankhula koma nkadayankhula inunso nkwadamva chifukwa nthawi mmauza chilichonse chonena kuno kuti taropa kukhala ngati ng'ombe zakungolo inenu yankhulane ndabadwa kuno wina atatenge mawu yangawa natsutsa yapa ndiye kuti muru mwakemo waya adaduka chifukwa tazuzika kuno mauza bwana profesa abwere kuno anthu awo sewa zuzika ni njala fereleza anthu awo salandira yawa umantali mwaiti wachoka kale wanthu yawa koma profesa adapereka mtukula pakhomo kwa anthu awa osasankhadera muauze kuti kumeneko pa 16 September alupira ku State House mavora apese kuno siyamasebe chifukwa cha nthawi mwanchepetsera ngasindakankhankha kwambiri ndinenu wake nilizikomo kulopfeko yangu malimba kunafereleza wachepa munilola nthawi na vice president na apatsama malimba ashosha ione mzibambo mahivi nanga mzimayi DPP oye chala mamba apita kupese antunu bwana wachoka kumango chituko ndachisale kuchedwa kusidala muziwa kumangochi anaita nisidwe nanga siku mena makala atati eti bwana ife tafika pano paka nthawi past 10 anthu wafika mamawa ine ndimaganiza kuti pano simupeza anthu koma zaoneseratu kuti anthu wachipani cha DPP akuchikonda DPP oye apita oye bwana vice president kumene madusa kunja maona nsewu mminda muja mwachiwana chimanga muli mipesi yokayoka njala bana kuno yakonera njala yakonera ndipo amalawi tili ndi vuto tili pa mavuto bwana tikupwetekeka kumalawi kuno chifukwa cha munthu mmodzi ndikunena izi bwana vice president munthu akakhala shehe asanamuumbirisa kukhala shehe amalumbira kuti umoyo wanga wonse ndisatumikira Mulungu chimozimozi wansembe amalumbira chimozimozi mbusa amalumbira kuti umoyo wanga wonse ndisatumikira Mulungu kumalawi kuno nkhondo ili kumalawi kuno ndiya munthu ndi Mulungu ndikunena izi vice president achakwera ndi mbusa analumbira umoyo wanga wonse ndisatumikira nda achakwera adasiya ubusa kubera kundale nkhondo kulako kwa achakwera ndi Mulungu tikupwetekeka ife apita oye achakwera anasiya ubusa kuyamba chani kutaya mabaibulo kufuna chani ndiye zonse zilala zimene zikubwera zikumalawi kuno ndi mkuyo wa Mulungu bwana matenda amene anachoka kale chikuku mthomba makate nsikizi nyumbamu zote kutira mankhwala osafa ndi mwiri apita mthaika oye bwana mvula imene
chifukwa chaka chino kuti ife tayeza osagwira muliri mkwiya wa ndani. Ndapempha president akutipwetekesa asiye pansi ndale abwerereso kubusa dziko la Malawi lino tiyanjane ndi Mulungu. Dibiboye bwana akuti akugawa chimanga njala tavutika aukagawa chimanga tikukolola ndi ulemu aukagawa chimanga tikukolola ndi ulemu inyayasiya chakwera kutipwetekesa nkhondo yawo ndi Mulungu idakalipo afunse Farao analimbana ndi Mulungu zinatha bwino apita Mutharika amene ni Nyamara Mahipi chala mama Honorable Vice President kunoko tuli nake mdzagone kuno kuti dzambe mawa msonkhano abinowe nthawi ino mumadziwa ng'alule Honorable Chisale moye ang'alule Honorable Vice President pano enaso akupelekezani ndi Honorable Chiza Mbekeyani komanso Honorable Twaini Chimungu olemekezeka Chisale mweyo kulija tiye kulija TPP woye ulemu upite kwa Vice President Alaji mwachidule ningoti nonse oyenera maulemu akhale moyenerera komanso mwapadera ndipereke ulemu kwa mafumu athu amene mmatimvetsa kukoma nthawi zonse tikuti ulemu wanu mafumu zikomo kwambiri poti mwabwera. Pepani msonkhano usiwanga ndi wa bwana Vice President endi chifukwa cha nthawi tikuchokeranso kutali ineyo ndimusire Vice President kuti iyeyo akuuzeni fundo zimene watumidwa ndi Professor Peter Mutharika. Koma ine fundo yanga ndi imodzi ya achinyamata konzekani pa 16 pano kukamuvotera Peter Mutharika. Mukamuvotera Peter Mutharika kuti umoyo wanu waife anyamata usinthe. Tikuvutika kwambiri akabaza apa tilipo tapeza ndalama lero ndiyeno tiyeni tonse mwachidule mumve mu mtima mwanu kuti kuyambira pa 17 kupita uko achinyamata mumva kukoma. Sindichedwa ndanena kale osaopa osachita mantha tiyeni tigwire ntchito mu chipani cha DPP achinyamata. Wina aliyense asakuopsezeni kamukundimva mafumu wina aliyense asakuopsezeni muli ndi ufulu kusapota chipani chimeneno mukufuna mulibe mbali iyayi nde achinyamata osaopa akabwera aja abwa mpini aja mwauza tikagwerenuko ife tili ndi Peter Mutharika. Thank you so much. Kangala Sendela Sendela Gangara Sendelani Adidi Sendelani Aji Sendela Chala mama Olemekezeka tikamemba nyibamelo ndekuona kantaka kwachitili zora li opposition oludzero khamfufuma komona omaka ayaya ziko makombiri bwana wanga chala mwamba nanga si regional governor wa Imirire inu mitima ili joko mufuna mumve nyamata Vice President alangule pati kodi mlendo akabwera makomo limakwiya kuli ayi mwachedwa lendo zimatero ayi
lero ndi tsiku limene inu muyenera kulandira alendo afika lero pano. Ndiye tikufuna tionetse chimwemwe, tionetse sangala, chifukwa iwowa akadakhala munthu wina wake kuno sakadafika. Ntchito zimene amagwira ayenda amaganiza msewu wabwino abwera mochedwa, sichoncho kodi? Ndiye tikufuna profesa amve aone kumangochi kuti Alfred Gangata komanso ndachisale walandiridwa kundika chala mwamba. TPP woye! Profesa Asapita Mutharika woye! Vice President Alfred Gangata mwana wovuta kulela woye! Kodi munaona mmene amabwera uku? Njinga za moto munaona? Ndimasewera? Mdasiwonako kundika kuno? Ndeli Nyamata mendo wosicheza naye? Bwana tango yosanika chisota kuoneni. Mukuona? Taimani bwana, taimani atakuoneni angoona. Mkulu wanotabwelera za chifu. Wanotabwelera za jani bwana? Tabwelera za chito. Maoneti. Ndeta vana tsopano. Msonkhano wathu ukhala wothamanga chifukwa choti enaso mwachokera kutali. Maulemu inu a Vice President a chigawo chino chapakati, Right Honorable Alfred Gangata. Inu amene mayang'anira anyamata onse muno Malawi, olemekezeka Bwana Chisale, amenenso ndinu bodyguard wamkulu wa Profesa Asapita Mutharika. Takwezani dzanja la anthu akuoneniso. Katundu wake ndi amene. Kodi mumuona bwinobwino? Mukumuona bwinobwino? Bodyguard wa Mutharika katundu wake ndi uti? Amene. Ntchito imene mugwire pano bwana ndiyo yang'ana ground. Kodi simufeka kuno? Ona kwa Chisale. Kha ntchito ina imugwire pano ndiyo yang'ana ground. Kuti Profesa abwere pati? Mukufuna Profesa inu? Kwezani manja amene mufuna Profesa? Maona utenga tumeneyo mauze madzuwano kuti ndakaona ground labwino kumdika Profesa abwere kuti kuno. Komanso ponena kuti lero msonkhano wa lero adalekira wa mayi kunje sadalankhule. Mwaona kuti salu zachipani ku chiro ina ya zinu mleyo mayi mubwere kuno kudzagawa salu zachani zachipani. Achisale ntchito yanu ndiyo gawa matisheti. Kunoso mukafuna matisheti? Inu kodi TPP imalephera? Ingakanike kugawa matisheti? Ingakanike kugawa salu? Muli nacho chikhulupiriro kuti katundu amene atani kuno abwera. Ino akhuwi ndofuna ndikulimbikitseni. Mashado amene akuyima kuno ali kuti? Mashado mwachangu kuno changu. Tabwera za ntchito. Tabwera za ntchito. Malonda ali mmaswali. Zuri okanga romofuna mofanana ndochitiri ikukabani. Nyamata amene wachibwana kwa bana. Shadow MP changu dzina. Brown Chitedze. Dowa Ndolera. Katundu ameneyo. Richard Nkanda Dowa Mpudzu Kang'ona Constituency. Oma Toto Dowa South East Constituency. Makanini Kachimanga Dowa West. Kivindi Banda Dowa Mpudzu Ward. Rodi Kadango Dowa Ngala Constituency. Aona malonda awezi. Amene wa nthawi yake igwana kwina kupikisana awiri koma kwina sakupikisana. Ngati ikakwana nthawi imeneyo talandire chipani ndi Eliya. Chipani ndi chani? Ino akakusankhani mkapita ku nyumba ya malamulo osamadzaruzuka osamanyamwa. Lero rambu bweraso anthu redi aona kuti zinthu zatani zavuta. Phungu wa ku nyumba ya malamulo amenera zitenga zovuta za ndani za wanthu. Nkhani ya fetereza anthu azilandira nthawi yabwino.
muona minde mene mulilimu chifukwa chochedwa kwa chani kwaferereza chilo yanu ndiiti ndimeneyo taona nyamadawa bwererani arimililo amenewo DPP woye DPP woye district governor wakuno ndakuwi ndendo ufuna ndasile ntchito akuwi chilo yawo njoyika ma area kulili pambane chisankho kufunika tiyike machani kodi ma area anthu mwabwera yapa mutakhala kuti muli mmakomiti ya ma area salu zijabweretsa laikunje ndisasavutika kugawa salu zimene katundu matisheti amene abweretse nawo olemekezeka achisale sasavutika kutani kugawa aliyense akamakhala pa 16 May pakubwera apa tikafotokoza ndani 16 chani September tikafotokoza ndani ndisiye nyimbo kuno eti nthawi ikakwana aye tivotera nda umayankhula ndi mphamvu nthawi ikakwana aye tivotera nda nthawi ikakwana aye tivotera nda nthawi ino amayi ndi abambo chifukwa choti kwada ndidzutse vice president wa chipani chimenechi chokoma cha DPP kuti angopereka moni angopereka chani mudzachita obwera nthawi yabwino pano tidzachite msonkhano chifukwa msonkhano ukhala ngati wolawa chifukwa chakuti nthawi imene tafikira ndiyochedwa koma aliyense amene anabwera kunonse mnaperekeza wolemekezeka vice president athu ndakuonani mwachoka ku Lilongwe anthu ena komanso mafumu mwapereka ulemu ku chipani chathu cha DPP ngakhale pali zina zovuta koma inu mwalolera kudzakhala nafe zikomo kwambiri olemekezeka vice president right honorable Alfred Kangata mbwalo zikomo kwambiri DPP oye! Odessa akabila kunanika oye! Oye hapa nafuna BBC nonse umakundika kudowa fe kuti mwabwera mamawa mpaka nthawi zino kudikilira koma munganenera kuti tinali kutali mwina nsonkhano kanalepereka komabe nena kuti anthu adikilira lidzabwere lidzakuone ineti ine sinkutenga nthawi yayitali kwambiri koma choyamba ndipereke ulemu kwa mafumu onse amene muli pano asinyo group Kayembe ndima village headman amene nonse muli pano kwana 178 mwaenda ulemu wanu ulemu kwa regional governor Honorable Kambalame akundikonza kuti asinyo group amene akuyimira
Gogo Kayembe. Ulemu kwa Honorable Kambalame, Regional Governor, ulemu kwa Honorable Kisale, National Political Youth, Dena na Hostain Kisi ya Bimabwira, Wadole Mwanu. Ulimanji nose kuno kudoa? Koma ndifuna uti anke mphamvu eti. Tachidwakale komano ndimafatike cha mwamba cha mphamvu eti. Chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba. DPP oye! Profesa Arthur Peter Mutharika oye! Ine apita anandituma kuti ndikukumbutseni zinthu zokwana 8 zokha zimene anapanga kuno kudowa. Monga mukudziwa kuti Profesa Arthur Peter Mutharika anakhala mtsogoleri wa dziko lino, koma anthu oyipa komanso ankhanza anampanga chipongwe kubwera masankho kudzera ukhoti kuja IMCP komanso ndi bungwe lotchedwa HRC. Koma Profesa Arthur Peter Mutharika anandiuza kuti ndikukumbutseni ngakhale nthawi yapita, koma amafuna ndikungokukumbutsani zinthu zimene apanga kuno zokwana 18. Nambuma town anamanga ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Tikugwirizana? Komano tonse tudziyankha kweli ndikanacho chitukupocho anacho anamanga ndani? AP yemwe. Nambuma Health Center anamanga ndani? Nambuma Police anamanga ndani? Nambuma Stadium anamanga ndani? Magetsi amalepo anabwera ndi nani kuno? Simuyankha mphamvu, simunathokoza dadi? Madisi Dulo Health Center anamanga ndani? Mponera lino koja anamanga ndani? Mponera Dulo Health Center Hospital anamanga ndani? Chimene chakwera amanga kuno kundi chani? DPP oye! Fertilizer otsika mtengo analipa 20,000 ndawo ija komanso nakande ya makoponi. Pano fertilizer alipa 140,000 kwa kwesa ndi ndani? Mafuta analipa 600 kwacha pano pa 2,400 2,700 chakuti kwesa ndani? DPP oye! Ndiye masango amene pa 16 September mukavotera ndani? Mukavotera ndani? DPP oye! Ambuye akutsogolereni ndakukumbutsani zomwe anapanga Profesa Arthur Peter Mutharika kuno. Uthenga umene Peter Mutharika waziloko zimene anapanga kuno ndikukhulupirira mwakumbukira eti. Komanso apita kuonjeza nena kuti msewu umene tadutsawo komanso kuchoka mtown Nambuma 25 konse kunakubwera tala eti. DPP oye! Ineso adadiyo ndikafotokozera komanso kuna Vice President Central Region ndadzona yandeka kunena kuti kuno kuna mavuto ansewu udzafika kuno, koma ndaona kuti chipani cha DPP kuno ndi champhamvu kwambiri, pakuti pakazimayi pana amene afuna akaphike komanso ana abwerere makomo ndi nazibambo. Ine changa ndi chimwemwe komanso kuthokoza chifukwa cha chikondi chanu chimene mwandionetsera komanso kuonetsera pa chipani cha DPP kumene kuende kukhala maonetsana anthu kuti boma la MCP mwalopa nalo. Ndipo adati ndikawuza unena kuti anthu akudowa kundika kwati Kayembe ndiokonzeka kuti akuvotereni ndi manja awiri pa 6 September pano, ndipo adati mukonzeke kuti mukhala mupita ku State House. DPP oye! Ambuye akutsogolereni mubwerere bwino zomwe kwambiri. Thank you.
apa utsafika nthawi ino kumadikirirabe gulu lonseli kudikirira kuno kumene kuchimbira MCP sinthu zamasewera yani. Ndina ulimbika mtima nena kuti pa 6 September pano Profesa Arthur Mutharika akubwerera soma mpando pa kwina. Avipi anthu amene akutionera muwapasa uthenga wanji ndi mmene anthu abwerera kuno kudowa kumene anthu amati nthawi zonse ndi kumene kuli kuchipinda kwake kwa MCP koma anthu akhala kudikirani siku lonse pano mpaka ino kumafika mazuwa ano anthu osachoka. Uthenga wanu ndi otani kwa amene akusatira pa peji yathu? Uthenga wanga ndo sowapatali yani koma anthu kunja kuno atopa chifukwa ngati zikuchitika kuno kudowa kwati Kayembe mkati mwene mwa MCP kuchipinda kwawo MCP anthu madikirira chonchi nthawi ngati ino kumafuna chipanja DPP sizamasewera yani kungotipo kuti mwina muyang'anisa ino ngati muyang'anisa kamera anthu aone kuti ngakhale anthu anyamuka chonchi ngakhale ifere kunyamuka pano koma anthu akudikirira apa ndi chikondi kufuna DPP. Anthu akukumbukira zintchito za Profesa Arthur Mutharika zimene ankapangira zaka 5 zapitazi asiyanitsa ankona ngati kuti anthu pakhala change kuti poti mna Chakwera ndi wakwawo kuno kudowa. By the way Achakweratu kwa ndi konkuno sakwa kwa malembo yayi Achakwera kwa ndi konkuno ndipo anthuwa aonetsa kuti Achakwera sakuafuna ndiye anthu asiyanitsa pakati pa ulemere pakati pa ulamuliro opita Mutharika komanso ndi ulamuliro wa Chakwera zinthu zosokonekera ndi I think anthu afuna abwerere kumbuyo. Vipi Gangata tatipatsani uthenga wanu ndi otani mpaka pamene sopandasana ndi masiku owerengeka kuti pita kuchisankho anthu amene akutionera nkuti DPP yabwera ndi uthenga wanji uthenga wanu ndi oti bwanji pamene tikonzekera kupita kuchisankho? Amalawi ngati afuna chitukuko aona kuvotera DPP. Amalawi ngati afuna chitetezo kuti ndege samangu komwisa wawa avotere DPP. Amalawi ngati afuna chitukuko anthu asamati pita mtawuni zikwanje avotere DPP. Komanso tingangonenera kuti zingavute maka DPP pa 16 September kuwina kwake MCP kwatha. Zikomo kwambiri. Vipi Gangata tathokoza kuti tinali limodzi komanso munalankhula Malawi amene asonkhana pano kuchokera kuno kwa Kayembe mkatikati mwadowa. Zikomo kwambiri. Mudzili kwawo so kwa Chakwera kwandu akuti kumbusa vipi akuti kwawo so kwa Chakwera. Umvera athu pano tafika pano sopano kwa zonse zimene tinali nazo kuchokera kuno kwa Kayembe kudowa kumenenso amachokera abusa a Chakwera amene akuchoka president pa 16 September 2025 amene akwera Peter Mutharika komanso timu yawo ngati ya Vipi Gangata komanso Vipi Saka Vipi Mwanamveka komanso Vipi North amene akhale aza kuyendetsa dziko lisopano. Thokozeni kuti mnali pamenepo masatira satane wa zonse zimene timakupasirani kuchokera kudowa kwa Kayembe pano mpapapeto pa zonse mwakoma nonse zikomo.